E rua ngā pire ka kōkirihia e te kāwanatanga ā ngā wiki nei. Ahakoa ngā tini whakahē a ngā rōpū kakari, he pire ēnei e taunakihia ana e te Rōpū Tōrangapū Māori. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara, ki tō mātou mātanga tōrangapū ki a Tina Wickliffe. Tina. Āe, ko Nick Smith te minita e kōrero ana i ēnei pire e rua, ko ACC me ETS, taihoa ake ngā kōrero mō ACC, engari mō te pire āhua, āhuarangi, te hanga nei kua whakatakotohia, kua whakaritea rānei te kāwanatanga he kaupapa me ētahi iwi tokorima ā, e whai pānga ana ki, ki ngā mahi whakatipu rākau. Nā, te tono kei runga i te tēpu e ai ki ngā whakapae, ā, ka, ka whai wāhi ēnei iwi ki ngā whenua kāre te tino hiahiatia e te Papa Atawhai, ā, ka, ka whakawhiwhia ki a rātou ngā hua waro, waro ka puta i aua, aua rākau. Nā, nō reira, kei reira, ā, ngā kōrero mō te wā e pā ana ki a ETS, Scotty. Nā, Tina, he aha te kōrero a te tumuaki o Reipa a Phil Goff? Āe, i ngā wiki e rua nei kua huri a Phil Goff me kī ki te whakaratarata i ngā kaipōti e hōhā ana ki ngā take Māori, ki te Pāti Māori rānei. Ana, mō te pire āhuarangi, ā, hei tāna kua tuohu a Nāhinara ki ngā hiahia o te Rōpū Tōrangapū Māori ahakoa tōna iti. Nā, ko te otinga iho he, he, he mahi whakawehewehe tēnei. Ā, pēwhea mō ngā kaiwhakatipu rākau Pākehā? Whakarongo mai. Well, you can't give concessions based on ethnicity. You've got to be fair to all parties in the same position. Me Hone Harawira, Tina, i te Whare Pāremata ia i te rā nei? Ka ngaro ana a Hone Harawira, kātahi anō ngā mema Pāremata ka hoki mai mō ngā wiki e rua nei. Ngaro ana a Hone Harawira i te rā nei, otirā kāre e kore mēnā i puta mai ia, tae ā-tinana mai ia. Tērā pea kua rakaina ia ki waho o te hui ā-wiki a te Pāti Māori. Taihoa ngā kōrero mō tērā, kei konei a Te Ururoa Flavell. Tina Wickliffe, Mātanga Tōrangapū e mihi ana ki a koe mō ēnā whakamārama.